សួស្តីទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងតមេរៀនរបស់យើងបន្តទៀតនៅក្នុងមេរៀនទី2ពាក់ព័ន្ធនឹងការបង្គុំកុំព្យូទ័រឬការដំឡើងកុំព្យូទ័រនៅត្រង់ចំណុចការ install the motherboard component នៅក្នុងចំណុចចាប់ផ្ដើមនៅការ install motherboard component នេះគឺយើងធ្វើការ install ទៅលើ CPU ដែលជា component ដំបូងគេក្នុងការដំឡើងទៅលើ motherboard យើងដឹងហើយថា CPU គឺជា component មួយដែលសំខាន់ស្ថិតនៅក្នុង system unit វាដើរតួនាទីក្នុងការធ្វើការគណនាអញ្ចឹងបើសិនជាកុំព្យូទ័រយើងមិនមាន CPU ទេនោះយើងមិនអាចធ្វើការដំណើរការកុំព្យូទ័រយើងបានទេអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូក្នុងការដំឡើង CPU នេះគឺមាន6ជំហានដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចរកឃើញនៅការបង្ហាញជាលក្ខណៈវីដេអូនេះនៅក្នុង netacad.com នៅក្នុងថ្នាក់រៀនរបស់យើងនៅត្រង់ចំណុច install motherboard component ត្រង់ចំណុច install CPU អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការត្រឡប់ទៅមើលនៅលើ netacad.com អញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនទី2ត្រង់ចំណុច 2.1.3.1 នេះពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង install CPU អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការ play នៅវីដេអូនេះដែលមានរយៈពេល4នាទីហើយក្នុងនោះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុចទៅលើ subtitle ដូចគ្នាដូចជាវីដេអូលើកមុនដែរហើយយើងអាចធ្វើការ download នៅ transcript ដើម្បីធ្វើការមើលបន្ថែមទៀតនៅពេលណាដែលយើងស្ដាប់ឬក៏មើលនៅវីដេអូនេះអញ្ចឹងយើង play វីដេអូក្នុងរយៈពេល4នាទីនេះដើម្បីឲ្យដឹងថាតើគេ install CPU យ៉ាងម៉េច We're going to install a CPU, Central Processing Unit, into our motherboard. Here is an exercise that is not commonly done in the classroom. We're going to take a CPU, like this chip here, and we're going to install it into our motherboard slot. Now what we must do is orient the CPU. Step 1 is locating pin 1. Pin 1 is usually what indicates how the CPU orientation should work. We have a triangle which we'll be able to see right here. Let me zoom in. And this triangle is what's going to inform us of the alignment of pin 1. Now if we go to our motherboard and we open up our motherboard slot, if we look closely, what we'll be able to see here as well is that same triangle marking. And that triangle marking is right here, which shows us the orientation for our CPU. Now, our CPU also has a keyed slot on it, and on the CPU on the motherboard housing, you'll also be able to see here that we'll be dropping the CPU, and there's keyed slots to ensure that it's correctly aligned. Now that we know how it should be aligned, step 2 is to safely lower the CPU into the CPU slot. For step 3, we can lower the CPU housing and lock the lever into place to hold our CPU firmly in place. For step 4, it is important that we take some thermal paste and we're going to place a pea-sized drop carefully on the top center of our CPU. This thermal paste will help the distribution of heat from the CPU to the heatsink that we will install next. Now to keep this CPU cool and prevent it from overheating, we are going to install a heatsink for step 5. These commonly have a fan attached to them, but not all of them do. These fins we see here are going to absorb the heat from the CPU and have slots for airflow to move in between. The fan on top of the heatsink will help draw the heat away and cool the fins. This will allow them to absorb more heat from the CPU. As we attempt to place the heatsink on the motherboard, it may take 1 to 2 attempts to position it correctly over the screws that are going to surround our CPU. The final step, step 6, is to screw down the heatsink. After positioning the heatsink correctly so that it aligns with the heatsink screws on the motherboard, we will screw in the 4 screws in a specific order.
It is best to screw one corner first, and then go to the opposite corner diagonally from it. This will help ensure we have a flush connection between the CPU and thermal paste and the heatsink. As I mentioned, we'll go diagonally across to the other corner. Now we can continue on the last two screws. Now that all four screws are locked in, the heatsink will not be able to move or shift at all. Having a tight and flush fitting will also allow the CPU to better stay cool. Thanks for watching our CPU install. បន្ទាប់ពីយើងមើលវីដេអូចប់មកយើងធ្វើការបន្តសាកល្បងនៃការស្វែងយល់ពីការ install CPU ថាតើយើងបន្ទាប់ពីយើងបានអាន transcript ហើយក៏ដូចជាបានមើលវីដេអូថាតើជំហានក្នុងការដំឡើង CPU ទាំង6ជំហាននោះតើយើងអាចស្វែងយល់បានប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងយើងសាកល្បងទៅលើការ check understanding នេះគឺទី1គឺឃើញថាមាន plug the CPU into the CPU socket តោះមក apply thermal paste to the CPU orient the CPU to the CPU socket lock the CPU in place install the heatsink secure the heatsink អញ្ចឹងតើមួយណាដែលជាជំហានទី1ក្នុងការដំឡើងនៅ CPU សាកល្បងមើលទី1គឺយើងគេហៅថាសារ៉េ CPU នេះឲ្យត្រូវជាមួយ CPU socket ណាសាកល្បងទាំងអស់គ្នាបើខុសនឹងចេញយ៉ាងម៉េចហើយបើត្រូវចេញណាជំហានទី2គឺយើងធ្វើការ play CPU ចូលទៅណា play CPU ចូលជំហានទី3គឺយើងចាប់ផ្ដើម lock CPU នឹងឲ្យជាប់ណា lock CPU នឹងឲ្យជាប់ជំហានទី4គឺយើងដាក់នៅ thermal ទឹកដើម្បីកុំឲ្យវាស្អិតជាមួយនឹងដែករបស់កង្ហារ CPU ជំហានទី5គឺយើងធ្វើការ install នៅ heatsink គេហៅថាដែកដែលនៅពីខាងក្រោមកង្ហារ CPU ហ្នឹងដែលនៅជាមួយនឹងកង្ហារ CPU ហ្នឹងដើម្បីធ្វើឲ្យ CPU ថយកម្ដៅនៅពេល CPU កើនកម្ដៅហើយជំហានទី6គឺយើង secure នៅ heatsink ហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាជាប់ជាមួយ CPU អញ្ចឹងនេះគឺជា step ទាំង6ក្នុងការដំឡើង CPU អញ្ចឹងអ្នកទាំងនេះធ្វើការ check ដើម្បីសាកល្បងណាអញ្ចឹងគឺជំហានដែលយើងបានរៀបនេះគឺត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងយើងអាចបន្តទៅកាន់ component បន្ទាប់ទៀតដើម្បី install ទៅលើ motherboard នោះ component បន្ទាប់នោះគេឲ្យឈ្មោះថា RAM អញ្ចឹង RAM យើងដឹងហើយគឺជាអង្គចងចាំបណ្ដោះអាសន្នក្នុងខណៈពេលដែលយើងកំពុងតែប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រនៅពេលណាដែលយើងធ្វើការបិទកុំព្យូទ័រអង្គចងចាំនោះនឹងត្រូវរលុបចេញពី RAM បានន័យថាអង្គចងចាំនោះនឹងត្រូវរលុបបាត់ចេញទៅវិញអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យអង្គចងចាំនោះអាចយកមកប្រើប្រាស់នៅពេលក្រោយបានគេធ្វើការរក្សាទុកវានៅក្នុង drive នៅក្នុង storage ណាមួយហើយពេលក្រោយយើងអាចបើកវាយកមកប្រើប្រាស់វិញបានតាមរយៈការ process ជាមួយនឹង CPU អញ្ចឹងបានន័យថានៅពេលដែលយើងកំពុងតែប្រើកុំព្យូទ័រកំពុងតែមានភ្លើងហ្នឹងគឺអ្វីៗដែលស្ថិតនៅលើអេក្រង់ហ្នឹងគឺត្រូវបាន load មកដាក់នៅលើ memory ដោយ CPU ធ្វើជាអ្នកកណនាចឹងមកអញ្ចឹងຂະຫນាតរបស់ RAM យើងដឹងហើយគឺគិតជា GB អញ្ចឹងបើទំហំ RAM កាន់តែធំមានន័យថាវាអាចធ្វើការរក្សាទុកនៅទិន្នន័យបណ្ដោះអាសន្នបានកាន់តែច្រើនឬក៏បើកកម្មវិធីធំក្នុងពេលតែមួយបានអញ្ចឹងដើម្បី install RAM ទៅកាន់ motherboard អញ្ចឹងយើងអាចតាមដានវីដេអូដែលមានរយៈពេលជិត2នាទីនេះគឺ1នាទី58វិនាទី Hello everyone. At this point in time, we have our power supply installed in our case. We also have our heatsink installed on top of our CPU, which is locked into the motherboard. Now, before we move this entire setup into our computer case, we will install the RAM modules. These are the RAM modules. It's much easier to install these now than after we have this entire setup screwed into the case. On our motherboard, we have 2 slots to add RAM. Take note of where the notches are on the RAM slots on our motherboard. Right here and right here. These notches will line up with the notches on our RAM.
Step 1 is to open the levers on the RAM slots of the motherboard. We're going to open them as far as they will go. They're going to click into place. This should require almost no force. Step 2 is we're going to line up the RAM module in the correct direction for the slot and that notch. Step 3, we're going to slowly lower the RAM module into the slot. Step 4, now use your thumbs to press down on both sides of the RAM module, and you feel the RAM module be locked in by the 2 lever arms on the motherboard. Next, we take the second RAM module. We'll verify the alignment again, based on the notches on the motherboard RAM slot, and we'll press the RAM module down vertically using both of our thumbs again. Give it a push downward using your thumb on the left and on the right. As it clicks in, now the RAM modules are installed. This is exciting. Proceed onward in the course. We're almost ready to put this motherboard into the computer case. តែមិនខុសពីការ install CPU មុនដែរបានន័យថាយើងធ្វើការ install រួចរាល់ហើយយើងធ្វើការ test នៅការស្វែងយល់របស់យើងថាតើនៅជំហានទី1ការ install array ហ្នឹងដែលមានស្រប4ជំហានហ្នឹងថាតើគេធ្វើជំហានណាមុនគេអញ្ចឹងយើងសាកល្បងមើលថា when the array stick to the motherboard slot press down firmly to lock the RAM stick open the RAM slot lever lower the RAM stick into the slot អញ្ចឹងយើងធ្វើការសាកល្បងអញ្ចឹងយើងសាកថាតើទី1អីគេទី1បានន័យថាយើង open the RAM slot lever បានយើងបើកអាកលឹះ RAM នឹងមកបន្ទាប់ពីបើកហើយយើងសេរីវាថាតើ RAM ហ្នឹងត្រូវជាមួយនឹងខ្សែខាងណាទើសវាទៅខាងណាណាបន្ទាប់មកយើងចាប់ផ្ដើមទម្លាក់ RAM នឹងចុះទម្លាក់វាឲ្យស្មើគ្នាទៅដាក់ចូលទៅក្នុង slot ទី4យើងធ្វើការបិទនៅកលឹះនឹងវិញណាដើម្បី lock RAM ហ្នឹងឲ្យវាជាប់អញ្ចឹងយើងសាកល្បង check នៅអ្វីដែលយើងយល់ដឹងបាទយើងឃើញថាការសាកល្បងរបស់យើងនេះគឺបានត្រឹមត្រូវទាំង4ជំហានតែម្ដងអញ្ចឹងយើងបន្តមេរៀនរបស់យើងតទៅមុខទៀតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងវីដេអូថាតើការដំឡើង motherboard យ៉ាងដូចម្តេច install motherboard ទៅកាន់ case អញ្ចឹងទាំងអស់មាន6ជំហានពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការដំឡើង motherboard ទៅក្នុង case ហ្នឹងគឺយើងត្រូវរៀបចំ motherboard ហ្នឹងឲ្យធ្វើម៉េចឲ្យវាមើលទៅវាត្រូវជាមួយនឹង direction ដែលដាក់ចូលទៅបន្ទាប់មក locate the standoff បានន័យថាគឺជាខ្ចៅដែលត្រូវមួតម្រជាមួយនឹងចិញ្ចៀនរបស់ case ជាមួយនឹង motherboard ហើយ install នៅ standoff ហ្នឹងទៅក្នុង computer case បានយើងភ្ជាប់ខ្ចៅហ្នឹងសិនហើយបានយើង align នៅ IO plate to back on computer បានន័យថាដាក់នៅកន្លែងដោតខ្សែដាក់វាទៅខាងក្រោយនៃផ្ទៃរបស់ case ហើយបន្ទាប់មកយើងទម្លាក់ motherboard ចុះទៅក្នុង case នោះទៅតាមទិសដៅដែលយើងបានសេរីហ្នឹងហើយបានយើង install នៅខ្ចៅហៅថាបានន័យថាយើងធ្វើការភ្ជាប់នៅខ្ចៅជាមួយនឹង standoff ដើម្បីធ្វើម៉េចទុក motherboard ឲ្យជាប់ទៅក្នុង case អញ្ចឹងយើងសាកល្បងទាំងអស់គ្នានៅលើវីដេអូហ្នឹងដើម្បីថាតើជំហានទាំង6ហ្នឹងវីដេអូហ្នឹងបានបង្ហាញយ៉ាងដូចម្តេចអញ្ចឹងយើងចូលទៅមើលនៅ title play. Hello everyone! Can you believe it? We're going to install the motherboard with the CPU, heatsink, and RAM into our computer case. Before we just place the motherboard into the computer case and call it a day, we first need to install the standoffs into our computer case. These standoffs will be used to secure the motherboard in place within the computer case. Some computer cases will have built-in standoffs, like mine for example. Others, you'll have to take a standoff and install it yourself. These standoffs are commonly small, and you'll screw it in using an adapter that comes with the standoffs. In order to locate the standoff locations, it is best to take your motherboard and practice placing it into your computer case. Step 1 is to align the motherboard in the correct direction by having our adapter ports facing out of the back of the computer case. So we'll take our motherboard,
The motherboard is resting in the case. Step 2 is to locate the exact standoffs that are needed by looking at the screw hole locations. If you take a close look at it, you can shift the motherboard and we'll be able to find the exact screw hole locations that'll be needed. Step 3 is to remove the motherboard and then screw in the standoffs at the correct locations. Since my computer case does not require this step, we're going to continue on. Assuming you've installed your standoffs, step 4 is to take our I/O plate, input-output adapter plate, and align it on the back of our computer case. This will provide adequate dust and airflow for our computer case. Let's position the I/O adapter plate with the writing and ports in the correct direction. If you install the I/O adapter plate upside down, the motherboard won't be able to fit correctly. So make sure that it's correct. As you put the plate into place, give it a push in each corner and along the edges, and you'll hear it snap into place. Take your time on this step, as some adapter plates are plastic, while others are metal. They are possible to bend and or break. Let's finish installing the motherboard. The key of installing the motherboard is to put it into the case at the correct angle. As we place it in, we need to align the I/O ports of the motherboard with the slots of the I/O plate. If I pick up the case, we should be able to see it resting nicely. At this time, we can use our screwdriver for step 6, installing the screws into the motherboard standoffs. One by one, we will install the motherboard screws. Make sure not to install the screws too tight, as you don't want to crack the motherboard through excessive force. Don't worry about the screws being not overly tightened, as we have a good amount of screws to keep this motherboard in place. If you choose to upgrade your CPU or heatsink in the future, some gaming and high-performance heatsinks actually require you remove the motherboard and install a special plate to the back. Let's get started installing those screws. Now that all the screws are tightened, we are good to finish our build and continue on to the next video. Who knows? You might be removing your motherboard and installing it again in the future. Get your practice with us here for installing a motherboard into a computer case. ចឹងបន្ទាប់ពីយើងមើលពីរបៀបដំឡើងនៅ motherboard ទាំង6ជំហាននឹងរួចរាល់វាមិនខុសពី component មុនដែរគឺយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការតែពីការស្វែងយល់ទាំង6ជំហានអញ្ចឹងយើងពិនិត្យមើលថា install standoff in the computer case, align I/O plate to back of the computer case, locate the standoff, install the screw into the standoff, align the motherboard in the correct direction, lower the motherboard into the plate. តើមួយណាជាជំហានទី1នៅក្នុងការដាក់ហ្នឹងណាអញ្ចឹងជំហានទី1គឺប្រកបជា align the motherboard in the correct direction តែថាយើងពិនិត្យមើលជ្រុងពិនិត្យមើល direction ថាតើ direction ហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវដាក់ទៅវាត្រូវតាមទិសដៅនឹងឬក៏អត់ដល់ពេលជំហានទី2គឺយើង locate the stand up បានន័យថារកមើលទីតាំងវាថាតើត្រូវដាក់ទម្រខ្ចៅនឹងយ៉ាងម៉េចណាចឹងទម្រខ្ចៅហ្នឹងគឺរបៀបចេះរបៀបដែលយើងដាក់ភ្ជាប់មួយ board គឺបែបនេះយើងទៅនាំវាចឹងរូបរាងវាអាចជាបែបនេះទៅតាមប្រភេទ board បានន័យថាត្រូវចេញពីជញ្ជាំងរបស់ case ជាមួយនឹង board ដើម្បីកុំឲ្យ board ហ្នឹងវា up ទៅជាមួយ case វារ៉ាញ់តែម្ដងហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថា stand up ណាអញ្ចឹងជំហានទី3គឺ install stand up ទៅបានន័យថាខ្ចៅទៅប្រងសម្រាប់ case ជាមួយនឹង motherboard ណាដល់ពេលដល់ជំហានទី4គឺយើង align I/O panel បានន័យថាធ្វើម៉េចឲ្យ
រៀនទី5គឺយើងទម្លាក់នៅគេហៅថា board នឹងធ្លាក់ចុះទៅក្រោមទៅបានន័យថាយើងទម្លាក់ចុះ lower motherboard into place បានន័យថាយើងដាក់ board នឹងចូលទៅក្នុង case បន្ទាប់ទៅចុងក្រោយគឺយើងចាប់ខ្យល់ហើយជាប់អញ្ចឹងនេះគឺជាជំហានទាំង6ក្នុងការ install motherboard ទៅកាន់ case អញ្ចឹងគឺសាក់ឆេកអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងបច្ចេកទេសក្នុងការដំឡើងកុំព្យូទ័របើយើងពិនិត្យមើលទៅគេហៅថា assemble ឲ្យកុំព្យូទ័រហ្នឹងគឺយើងដំឡើងមុនគឺយើងដំឡើង CPU ចូលទៅលើ motherboard បន្ទាប់មកយើងដំឡើង RAM បានន័យថាយើងដំឡើងពីនឹងរួចរាល់ទើបយើងយក motherboard យកទៅដាក់ចូលទៅក្នុង case ណាដាក់ចូលក្នុង case អញ្ចឹងត្រង់ចំណុចហ្នឹងបើយើងបន្តទៅយើងមុននឹងយើងចូលទៅធ្វើការងារទាំងអស់ហ្នឹង select ទៅលើ motherboard បន្តទៀតយើងចង់វាស់ស្ទង់ទៅលើកិច្ចការរបស់យើងនៅលើបានន័យថាយើងមិនទាន់ទៅអនុវត្តទៅលើកុំព្យូទ័រដោយផ្ទាល់នៅឡើយទៀតទេយើងមានកម្មវិធីរបស់យើងបន្តទៀតដែលតាក់ទងជាមួយនឹង virtual PC desktop laptop តែយើងតាក់ទងជាមួយនឹង motherboard និង install ការងារផ្សេងៗមកដល់ធ្វើគេហៅថាមកដល់ធ្វើ component install motherboard យើងធ្វើអីមុនគេអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមពីនេះមកមុនមកពីព្រោះតែវីដេអូលើកមុនក៏យើងបានសិក្សាហ្នឹងឯងតែយើងចាប់ដើមពីនេះណាគេហៅថា line យើងរំលឹកបន្តិចទៅយើងមាន PC virtual desktop នឹងសម្រាប់អនុវត្តដែរហើយយើងសិក្សាតែពីរយើង align វាហើយយើងចាប់ខ្យល់ដល់ពេល motherboard គេធ្វើ2 component សិនបានន័យថា install component ទៅលើ motherboard គឺគេយក component 2ចូលមក install សិនគឺទី1យើងអាចថាយក RAM មុនគេក៏បានដែរណាអញ្ចឹងយើង align វាហើយវាត្រូវទិសដៅវាឡើងណាទៅតាមប្រភេទហើយយើងដាក់ចូលហើយយើងបិទវាមកអញ្ចឹង RAM របស់យើងនេះមាន2ហើយបើយើងសិក្សាទៅគឺថាជាប្រភេទ DIMM UR inline memory module បានន័យថាមាន pin ទាំងសងខាងអញ្ចឹងហៅ DIMM តែពេល SIM វាមានតែមួយចំហៀងទេវាមានតែ pin តែមួយចំហៀងទេអញ្ចឹងយើង install យើងបិទវាអញ្ចឹងយើង success ទៅលើការ install RAM អញ្ចឹងជា component ទី1ដែលយើង install ទៅលើ motherboard តោះមកយើង install CPU យើងឲ្យមើលយើងគិតមើលថា CPU នៅចំណុចណាហើយយើងគួរតែ align វាឲ្យវាត្រូវជាមួយនឹងគេហៅថា CPU socket ណា CPU socket អញ្ចឹងយើងដាក់ចូលហើយយើង lock CPU ឲ្យជាប់សិនបានយើងចាប់ដាក់ thermal ហ្នឹងมันជាទឹកមួយដែលវាស្អិតជាប់នៅលើផ្ទៃរបស់ CPU ហ្នឹងជាមួយនឹង heatsink នេះកន្លែងនេះដើម្បីកុំឲ្យថាពេលដែល CPU ឡើងកម្ដៅទៅវាធ្វើឲ្យស្អិតជាប់ជាមួយហ្នឹងអញ្ចឹងវាបានទឹកហ្នឹងជាអ្នកជាជំនួយជួយនៅពេលដែលយើងបិទកុំព្យូទ័រអីទៅយើងអាចធ្វើការដោះដូរបង្ហាលបានដោយវាមិនជាប់ស្អិតជាមួយនឹងផ្ទៃរបស់ CPU ទេអញ្ចឹងយើងតម្លើង heatsink fan ហ្នឹងចូលទៅហើយយើងភ្ជាប់ជាមួយនឹងខ្សែ power ជាមួយនឹង board អញ្ចឹងនេះសរុបមកបានយើង install component ចំនួន2ហ្នឹងតែ component CPU វាមាន heatsink នៅពីលើហ្នឹងអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើង install component 2ហ្នឹងយើងចាប់ផ្ដើម install motherboard នឹងចូលទៅក្នុង case ចូលទៅ case អញ្ចឹងធម្មតា case គេមានទៅ align វាឲ្យត្រូវជាមួយទៅ panel អញ្ចឹងហើយវាមាន stand up វាយើងហៅ stand up ហ្នឹងគឺបើន័យថាខ្ចៅវាភ្ជាប់ជាមួយធំហ្នឹងហើយយើងចាប់ដាក់ install ចូលប៉ុន្តែឲ្យធ្វើម៉េចឲ្យអា side panel នេះបើន័យថា side panel នៅខាងនេះសម្រាប់យកចេញហ្នឹងណាគេហៅថាសម្រាប់ដាក់ឲ្យទៅចេញនៅខាងក្រៅហ្នឹងយើង install ម្ដងទៀតយើងយកទៅហើយយើងភ្ជាប់វាឲ្យវាចេញមកខាងក្រៅតោះមកយើងចាប់ខ្សែនេះគឺជំហានចុងក្រោយ
chúngយើង success ក្នុងការ install motherboard ទៅកាន់ case ប៉ុន្តែមុននឹង install motherboard ទៅកាន់ case យើងបាន install នៅ CPU ហើយនឹង RAM